Amwe. Gwitia kwa ngarama ya uturo amwe na rwaria rwa Finance Bill 2023 ni yamwe ya mantu yaria yatumire ngwataniro ya Azimio irambiriria maandamano nthigurune yonthe na mworoto ya kuthetera Mukenya wa kawaida, bakiuga ntiri ni noine kwayukua mirio. Ni maandamano yaria yangaratanire biashara kathumba amwe na kinya kureta mothukia nkabo. Kumania na untu buu, rwaria rwa bipartisan ni rwambiririe atiati ka Kenya Kwanza na Azimio, rwaria rwa nende rutaciara matunda mwanka nende. Rwarua mutongeria wa Azimio Raila Odinga niibikanitie akiuga ati bacokia maandamano ya thatu mwaka yu, bakiona mwanka thirikari yinamie ngarama ya uturo. Mwandiki wetu wa nteto Anthony Kathenya na ucokie mucibi na nyuma makarika 2023. Gwitugwa kwa muswada wa kigina bungeni nene mwaka muthiru yari kiambiria kia mpangaratanio gatigati ka thirikari na bandi ndegani na thirikari. Ngwataniro ya Azimio bakiumagiria na inya nene gupinga muswada uju, amwe na kwanira maandamano kithingatanio kenda kwinyiria thirikari itejanirie muswada uju. Wabunge na hata wale ma MCAs, wabunge wamekwenda kule kwa bunge na wamesaliti wananchi. Yule ambaye alinyakua utawala kwa njia ya bandia, Bwana Ruto mwenyewe, naye vile vile amekiuka ahadi. Amwe nogu, maandamano mamatajiara matunda na bunge nene yetukia muswada uju, Rais William Ruto akiwikagira kirore na gutwika watho. Nyuma ya bubu, muteteri wa gioto kia mwingi na seneta wa Busia Okiya Omtatah, amwe na Akenya bangi bairi belekela kotini kupinga muswada uju. Koti nene nayo yaomba kwigua iromba riri na kwingira muswada uju utambire kuruta wira. Waziri wa kigina nawe Profesa Njuguna Ndung'u gwitukira obisi ya mwanasheria munene elekela kotini ya gucokia magamba, aria koti ino yatejanire ugambi bwa koti nene na gwitikiria muswada uju wa kigina uthi na mbere kuruta wira. Gwitukwa kwa muswada uju wa kigina kwijire na thina nyingi iria gwitia kwa ngarama ya muturire, ta gwitia kwa bei ya maguta, bei ya mitu, bei ya sukari na into bingi. Ngwataniro ndegani na thirikari ya Azimio ikiumagiria na kumeneria gwitia guku kwa muturire na kuria athingati bayo kwiumiria maandamanoni kuregana na watho bubu. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Ukaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka. Azimio will be busy taking the next steps. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most: food, medicine, fuel, cost of living, and many more, as has been outlined. Kiri muswada jwa kigina, ugoti bwa nyomba nabu bwareta mwanki mwingi. Akenya baingi irio baria barikire ngugi cia thirikari bakiumagiria kumeneria ugoti bubu. Ikiwa kama kuna wakati ambayo Wakenya wako katika kona ile ambayo tunasema kona mbaya, kona ambayo sijui kama nitaisema mfano yake ni kama Nithi, huko Tharaka Nithi, kiwango kwamba tumeshikilia tu kwa ukuta kidogo, tuporomoke tuingie chini. Ni wakati huu. Hii bill ni bill moja ambayo ni ya kurudisha watu kwa hali mbaya. Kama ingewezekana, tungejaribu kupostpone hii bill, tukae chini kwanza, tuirekebishe, tuone vile ambavyo, kwa sababu nchi ni yetu, si wote. There is need for the government of Kenya to come up with homegrown ways of cushioning its citizens from this kind of suffering. Many families currently have nothing to eat, let alone take their children to school. Igamba riamba kwithirwa rikirwa kotini, na ugoti bukugwetwa kwithirwa buri kinyume na watho. Aitha, koti ino yaomba gwitikiria thirikari yomba kuthi na mbere kugita gicunci kia ithatu mpaka tariki 10 mweri jwa Januari, riria igamba riri rikethirwa rikithikirua. Rais William Ruto ethiritwe akimeneria bandi ndega na thirikari na kuuga bethiritwe bakingirwa uti ngugi bwae bwa kuingia mibango yae kiri ya Kenya. Amwe nogu, Ruto nathiitite gutumira ruiyo rwae rwa mainya kiri baria bagupinga ugoti bubu bwa nyomba. You will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest. Bandi ndegani na thirikari nayo nithithitie gucokera maandamano mwaka uju turi, kethirwa thirikari ititejaniria ugoti bubu. Mwaka mpya, hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Asipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja. Tutarudi uwanjani. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.